ʻI te huafa ʻo te Tamai mo te ʻAlo mo te Laumālie Māʻoniʻoni. Ke ʻia koutou te ʻAliki. ʻAho lahi, ʻaho fakaʻaliʻaliki ʻe tou hūfaga ai kia Sagato Sosefo, mo fakamanatu ai ia te vokasio ʻo te tagata ʻaenī, kua tō ki ai ia te filifili ʻa te ʻAliki, ke ina tuʻulaki he gāue, gāue ʻe feala ke tou ʻiloʻi ai e tātou totatou ʻuhiga tamai tauhi, totatou maʻua ʻi totatou ʻuhiga tamai, taupau ki ʻotatou fāmili, taupau ki te ʻu fānau. ʻE foki atu he fakatau maʻuli kia koutou tuagaʻane tāupoʻou Kalimelita nei, te ʻaluʻaga ʻo te fai hūfaki, pea mo te maʻu foki ʻo te ʻaho lahi ʻaenī. Pea mo koutou kāiga lotu kua maʻopoʻopo mai ki Kalimelita nei, mālō te maʻuli, mālō mo te fai hūfaki. Mole galo ai siʻi kāiga ʻe haga mai ʻi te laini ʻo te neti ʻi tuʻa puleʻaga, tāfito nātou mole kei feala ke nātou fakakaku ki te ʻu malumaluga ʻo foaki mo moli ai ia te sākalifisio mo te sākalameta ʻo te ʻEukalistia, ʻe tou komunio fakatahi ʻi te toʻotoʻoga nei. ʻE tou hūfaki ʻi te toʻotoʻoga nei te ʻu laumālie ʻo Sosimo Emelio Tui, Pelenatita Hensen Tui. ʻE tou hūfaki ia te laumālie ʻo Tomaʻakino Fiafialoto, Holoʻia Mateasi Vakaʻana, Muliava Sone Paulo, Selemago Mikaele, Tui Sefilino. ʻE tou manatuʻi ai mo siʻi kāiga māhahaki, te faimahaki ʻa Losatine, te faimahaki ʻa Monalisa Mavaetau. Tou hūfaki mo nātou fua pē ʻe hūfaga kia Sosefo Tufuga. Nātou ʻe fakamanatu ʻi te ʻaho nei ʻonatou ʻaho tupu. Livina Faigahala Kulikovi. Misa fakafetaʻi ki te ʻu fāmili ʻo Alamani mo Huguette Kanimoa. ʻE tou manatuʻi ai pē tehina mo tuagaʻane, siʻi kāiga ʻe falala mai ki tatatou faikole, tou ala ʻaki ia Sagato Sosefo, Sosefo tagata agatonu, Sosefo tamai tauhi, Sosefo ʻohoana ʻo Malia, Sosefo hūfaga ʻo te hahaʻi gāue. ʻE tou manatuʻi kehe nātou ʻe fetau ʻi te maʻuli, ʻi te maʻuli gāue, ia faʻahiga koga pē ʻe feala ke nukinukiʻi ai te maʻuli ʻo te tagata. Ke liliu Sagato Sosefo ko he faʻifaʻitakiʻaga kia tātou. Ke ina taki tātou ke kātoa te koloaʻia mo te matagafua ʻa te tagata, pea ke taki ai pē tātou ki te mafu manavaʻofa mo te mafu taputapu ʻo Kilisito, ʻe tou tulolo ai ʻi muʻa ʻo tana ʻafio, pea tou teuteu ki te momoli ʻo te ʻEukalistia ʻaenī, ʻaki tatatou ʻiloʻi ko tātou ko te kau agahala. Ke ʻofa mai kia tātou ia te ʻAtua Mafimafi, pea ke ina fakamolemole ʻatatou agahala, mo ina taki tātou ki te maʻuli heʻe gata. Seigneur Dieu, Roi du ciel, Dieu le Père tout-puissant, Seigneur Fils unique, Jésus-Christ, Seigneur Dieu, Agneau de Dieu, le Fils du Père. Toi qui enlèves le péché du monde, prends pitié de nous. Toi qui enlèves le péché du monde, reçois notre prière. Toi qui es assis à la droite du Père, prends pitié de nous. Car toi seul es saint, toi seul es Seigneur, toi seul es le Très-Haut, Jésus-Christ, avec le Saint-Esprit, dans la gloire de Dieu le Père. Tou kole pea tuʻa ko te tupuʻaga ʻo tatou laulau, ʻe ke finagalo ke fakakololia atu kiate koe te tagata ʻi tana hoko atu tau gāue ʻaki tana gāue. Ke ke fakagafua mai tou manavaʻofa ke matou fai te ʻu gāue ʻaē ke foaki mai, ʻo mulimuli ki te faʻifaʻitakiʻaga ʻa Sagato Sosefo pea mo tana maluʻi, pea ke matou tali te fiafia ʻaē neʻe ke fakapapauʻi ki te tagata gāue lelei. ʻE matou kole atu ʻaki ia Sesu Kilisito ko tou ʻAlo, ko tomatou ʻAliki mo tomatou ʻAtua, ʻaē pule fakatahi mo koe pea mo te Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi te lakaga nei pea mo te ʻu sekulo fuli. Première lecture. Lecture du livre de la Genèse. Au commencement, Dieu dit : Faisons lʻhomme à notre image, selon notre ressemblance. Quʻils soient les maîtres des poissons de la mer, des oiseaux du ciel, des bestiaux, de toutes les bêtes sauvages et de toutes les bestioles qui vont et viennent sur la terre. Dieu créa lʻhomme à son image. À lʻimage de Dieu, il le créa. Il les créa homme et femme. Dieu les bénit et leur dit : Soyez féconds et multipliez-vous. Remplissez la terre et soumettez-la. Soyez les maîtres des poissons de la mer, des oiseaux du ciel et de tous les animaux qui vont et viennent sur la terre. Dieu dit encore : Je vous donne toute plante qui porte sa semence sur toute la surface de la terre, et tout arbre dont le fruit porte sa semence, telle sera votre nourriture. À tous les animaux de la terre, à tous les oiseaux du ciel, à tout ce qui va et vient sur la terre et qui a souffle de vie, je donne comme nourriture toute herbe verte. Et ce fut ainsi. Et Dieu vit tout ce quʻil avait fait, et voici, cela était très bon. Il y a eu un soir, il y a eu un matin. Sixième jour. Ainsi furent achevés le ciel et la terre, et tout leur déploiement. Le septième jour, Dieu avait achevé lʻœuvre quʻil avait faite. Il se reposa le septième jour de toute lʻœuvre quʻil avait faite. Et Dieu bénit le septième jour, il le sanctifia, puisque ce jour-là, il se reposa de toute lʻœuvre de création quʻil avait faite. Parole du Seigneur Tout-Puissant. Consolide, Seigneur, lʻouvrage de nos mains. Consolide, Seigneur, lʻouvrage de nos mains. Avant que naissent les montagnes, que tu enfantes la terre et le monde, de toujours à toujours, toi, tu es Dieu. Tu fais retourner lʻhomme à la poussière. Tu as dit : Retournez, fils dʻAdam. À tes yeux, 1000 ans sont comme hier. Cʻest un jour qui sʻen va, une heure dans la nuit. Apprends-nous la vraie mesure de nos jours, que nos cœurs pénètrent la sagesse. Reviens, Seigneur, pourquoi tarder ? Ravise-toi par égard pour tes serviteurs. Rassasie-nous de ton amour au matin, que nous passions nos jours dans la joie et les chants. Fais connaître ton œuvre à tes serviteurs et ta splendeur à leurs fils. Lau ʻo te tohi ʻa Sagato Paulo ʻapositolo ki te kāiga lotu ʻo Kolose. ʻO te faʻahiga gāue pē ʻe koutou fai, ke koutou fai ia ʻuhi ko te ʻAliki. Lua Lautohi, kapite 3, vahe 14 ki te 24. Taʻi tehina, ʻe ʻuluaki ai pē koutou teuteu ki te ʻofa. Ko te noʻoʻaga ʻaia ʻo te kātoa ʻo meʻa fua pē. Ke lagiaki ʻokotou loto e te tokalelei ʻo Kilisito. Kua paoʻi koutou ki ai ʻi he sino ʻe tahi. Pea kotou fakafetaʻi. Ke ʻafio ia koutou te folafola ʻa Kilisito mo te kātoa ʻo ʻona lelei. ʻI te fakapotopoto moʻoni, kotou feʻakoʻaki mo fefakatotonuʻaki, kotou hiva ki te ʻAtua ʻi ʻokotou loto, takotou fakafetaʻi. ʻAki he ʻu pesalemo, he ʻu kātiko, pea mo he ʻu hiva fakalaumālie. Ko meʻa fua pē, pea mo he meʻa pē kotou fai, ʻi te lea mo te gāue, kotou fai te meʻa fuli ʻi te huafa ʻo Kilisito Sesu. ʻIa ia kotou momoli takotou fakafetaʻi ki te ʻAtua te Tamai. He gāue pē ʻe kotou fai, kotou fai mo te loto lelei, ʻo ʻuhiga mo te ʻAliki, kae mole ʻuhiga mo te tagata. ʻI takotou ʻiloʻi ʻaē ʻe kotou tali anai mai te ʻAliki te tofiga ʻo te ʻu fakapale, ko te ʻAliki ʻe ko Kilisito, kotou tauhi kiate ia. Ko te folafola ʻaenī ʻa te ʻAliki Mafimafi. Aleluia, aleluia, ʻaele mai e ʻAliki. Aleluia, aleluia, he ko koe te maʻuli. Aleluia, aleluia, ʻaele mai e ʻAliki. Aleluia, aleluia, he ko koe te maʻuli. Ke tapuhā te ʻAliki ʻi te ʻaho takitahi. ʻE ʻAtua ko tatou fakamaʻuli, ia ia ʻaē ʻe ina fua ʻatatou kavega. Aleluia. Aleluia, aleluia, ʻaele mai e ʻAliki. Aleluia, aleluia, he ko koe te maʻuli. Kei ia koutou te ʻAliki. Evaselio tapu ʻa Sesu Kilisito mai te tohi ʻa Sagato Mateo. ʻI te haʻele ʻa Sesu ki tona kolo, neʻe fai akonaki kia nātou ʻi tonatou sinakoka. Pea ʻi tanatou ʻofolele neʻe nātou lau, Ko te poto pea mo te ʻu milakulo ʻaenī ʻe maʻu e te tagata nei mai fea? Pe mole ko te tagata ʻaenī ʻe ko te foha ʻo te tufuga? Pe mole ko tana faʻē ʻe higoa ko Malia, mo ʻona tehina ko Sakopo mo Sosefo, mo Simone pea mo Suta? Pe mole fakatahi mo tātou ʻona tuagaʻane? Koia, pe ko meʻa fua pē ʻaia ʻe haʻu kiate ia mai fea? ʻUhi ko ia neʻe nātou higa ai. Kaʻe neʻe folafola age Sesu kia nātou, ʻE fehiʻaʻi naʻi pē he polofeta ʻi tona kolo totonu pea mo tona ʻapi. Pea neʻe mole lahi hana fai ʻi ai he milakulo, koteʻuhi ko tanatou mole tui. Tou kalagaʻi fakafiafia te folafola ʻa te ʻAtua Mafimafi. Vikivikia koe Kilisito. Pe mole ko te foha pē koā lā ʻaenā ʻo te tufuga? Mahino tuku mai e te ʻAliki ʻi te ʻaho nei, ko te milakulo ʻaē tonu ke hoko, ʻe kua finegalo ia ki ai. Ko te tui ʻa te hahaʻi ʻaē mole hoko ai ia te milakulo. ʻE mole he tahi ʻe polofeta ʻi tona kolo totonu. Koteʻuhi ko te kāiga foki ʻaenī neʻe maʻuli fakatahi pē mo te ʻAliki. ʻE nātou ʻiloʻi ko te tama ʻaenī, ko tana matuʻa ia Sosefo, pea ko tana faʻē ia Malia. Pea ko ia ʻe feala ke mapunusia te ʻaluʻaga ʻo te tui. He mole feala ia ke ʻamanaki ia nātou ʻe feala ke fakakoloa e te ʻAtua ia he tahi ʻe hagē pē ko nātou, neʻe lahi ake fakatahi mo nātou, pea kua liliu leva ia ʻi te ʻaho nei ke ina tala mai ko ia te foha ʻo te ʻAtua. Pe mole ko lātou feiā pē tehina mo tuagaʻane ia tātou ʻaenī ʻi totatou maʻuli tui ʻi ʻUvea nei mo Futuna. Pe mole feiā pē kolā tatatou ʻu fakakaukau ʻi he lakaga ʻe hagē ʻe vaivai tatatou tui, mole tou falala, he ko te ʻu meʻa pē foki ia ʻe tou sio ki ai, hagē pē ia ko he tahi pē ia neʻe maʻuli fakatahi mo tātou. Ko te fakahā mai ʻaia neʻe maʻuliʻi e te ʻAliki te ʻu meʻa fuli ʻaia. Kaʻe ʻi te ʻaho ʻaenī ʻe tou fakamanatu ai ki te tagata ʻaenī neʻe ina tali ke ina tauhi ia te fānau, ke ina pusiaki mo ʻohi tona maʻuli ke liliu tagata. Ko te tagata ʻaenī ia Sosefo, ʻe au ʻamanaki ʻe hagē pē ko koutou tamai mo faʻē, neʻe feala ke ina tauhi ki tana mataʻi fānau, ke poto te ʻAliki he ʻaho ʻi te toʻo ʻo te higoa ʻaē ko tamai. ʻIo hoki kalaga Sesu kua tagata ʻi tona ʻuhiga polofeta, ʻi tona ʻuhiga pelepitelo, neʻe ina ako mai kia tātou ke tou kalaga, tou kalagaʻi te higoa ʻaē ko tamai, Aba, papa, papa, voilà. Koia ʻaia, ʻe feiā pē te ʻAliki. ʻE feiā pē te ʻAliki. He neʻe akoʻi age e te tagata ʻaenī. ʻE hā mai ai, neʻe finegalo te ʻAtua ke ʻi ai he tamai ʻo tona ʻalo ʻulu tokotahi. Neʻe finagalo te ʻAtua ke tauʻaka tona ʻAlo ʻi te maʻuli ʻo te mālama ʻaenī, ke tamai pea faʻē. Fakafehuʻi tātou ʻi te ʻaho nei Sagato Sosefo, ʻi totatou ʻuhiga tamai, totatou maʻua tamai tauhi fakafāmili. Tou maʻua ʻo koe tagata, ko koe ko te pou ʻo te loto fale, ko koe ko te tauhi ʻovi ʻo te fāmili. Ko koe ko te falalaʻaga ʻo te fāmili. Kua tohi ai ia Kilisito ke kau ki te hakoga ʻo Tavite, ke kau ki te hakoga ʻo ʻAtama, ke tuʻu kelekele te ʻu vaʻe ʻo te ʻAtua ʻi mālama nei. ʻI te lakaga nei ʻe fakapoʻuli ai te maʻuli, tehina mo tuagaʻane, ʻuhi ko te mahaki. ʻE ʻamanaki pea fakaʻamu te loto, ʻe fakakaukau lā ia te kau taki ʻo te mālama ʻaenī ki he tofa ʻo he ala ʻo he maʻuli ʻe taulekaleka, ʻo he maʻuli ʻe agatonu, ʻo he maʻuli ʻe manavahē ki te mataʻi fānau. ʻE fakaʻamu te loto ʻe tou fakakaukau lā ʻi te lakaga ʻaenī. Kua ʻohoana te tagata mo te tagata. Kua ʻohoana te fafine mo te fafine. Kua puli noa te mālama ʻaenī. Kua maveu ʻi ʻaluʻaga ʻo te maʻuli. ʻIo, ʻe ʻi ai ʻihi ʻe nātou fakakaukau fēnei, pe ko te ʻu koga ʻaenī pe mole ko he tautea mai te ʻAtua. ʻE au tali tuʻumaʻu age, ʻio ko te tautea, kae ko te tautea pē ia mai te tagata. Mole ko he tautea ia mai te ʻAtua. He mole loto te ʻAtua ia ke fēnei te maʻuli. ʻE finagalo te ʻAtua ke haofaki te maʻuli. ʻAē pē neʻe na fanafana kia Sosefo ʻi he misi, ʻaki ia tana ʻāselo, tuʻu ki ʻoluga. Tuʻu ki ʻoluga pea ke fakahoko ia tou maʻua. Tuʻu ki ʻoluga pea ke toʻo fakatagata ia te koga ʻaenī. ʻAua naʻa ke liʻaki ia Malia. ʻAua naʻa ke liʻaki ia Malia tokotahi mo te kiʻi mataʻi fānau. Tuʻu ki ʻoluga pea ke faigaʻi ke lelei te maʻuli. Tuʻu haofaki te maʻuli. Tuʻu haofaki te maʻuli ʻaenī naʻa hala mo tamai ia te fānau ʻaenī. ʻE fakafofoga mai ia kia tātou e te mataʻi fānau ʻaenī, ia naʻi fānau fua pē ʻe masiva mo tamai. Ia naʻi fānau fua pē ʻe liʻaki e he tamai. ʻE toe fakamanatu mai e Sosefo kia tātou ke ʻaua naʻa tou taʻomia ʻi te ʻu mamahi, ʻaua naʻa tou taʻomia ʻi te ʻu fakakaukau ʻaē ʻe feala ke hū mai ai te fakahala, pea tou liʻaki ai ʻotatou maʻua. Kae ke tou haofaki. Tou haofaki tehina mo tuagaʻane he heʻeki tau hala he koga ia. Tokaga naʻa tou sinifu ki te gāue, ʻi te lakaga ʻaenī ʻe tou palalau ai, kei kaugamālie tagata mo fafine, kei fakagāueʻi pē, tapu age mo te palalau, ʻo hagē pē ni masini, ʻo hagē pē ni manu, ʻo hagē pē ni meʻa noa. ʻI te ʻaho nei, 2020. ʻUhi he mole kei sio te tagata ki te koloa ʻo te tagata, ki te matagafua ʻo te tagata, ki te kātoaʻaga ʻo tona nātula fakatagata, ʻaia neʻe faʻu ki te ʻata mo te pāki ʻo te ʻAtua. Tou faʻu ia ia ʻaenī ʻo hagē ko tātou. Pea ko ia neʻe fakatupu tātou e te ʻAtua ke tou taulekaleka, ke tou gigila ʻo hagē ko te ʻAtua. Ko tātou pē ʻaē ʻe tou pena ia tātou ke tou ʻuli. ʻE tou pena ia tātou ke tou matakovi. Tou pena ʻaki te ʻu fakakaukau mole tuha mo te maʻuli fakaʻatua, mole tuha mo te maʻuli fakatagata. Kapau heʻeki tou mahino ki te misitelio ʻaē ʻo te tupu tagata mai ʻo te ʻAtua ki mālama nei, He tupu tagata mai la ki malama nei mo tatou haofaki. ʻE tupu tagata mai ki malama nei ke na foaki mai he faigamalie, he matapā ke tou hū ki ai mo tatou. ʻE feala pe ke tou taʻomia, taʻomia e te ʻu fakakaukau. ʻO hage ko tana ui mai e Sagato Paulo ʻapositolo, fai tau gaue ʻaki ia Kilisito, fai tau palalau ʻaki ia Kilisito, fai tau fakakaukau ʻaki ia Kilisito. He kapau mole tou fai, tehina mo tuagaʻane, ia meʻa fuli ʻi totatou ʻuhiga tui, he au ʻamanaki ʻe tou nofo la heni ʻe tou tui. Kapau mole tou fai tatatou gaue ʻaki ia Kilisito, pe ko tona ʻuhiga ʻe tou fai pe tatatou gaue ʻaki pe ia tatou totonu. Tou manatu pe kia tatou. Tou manatu pe ki totatou paki. Tou manatu pe ki totatou matagafua. ʻE ia fakahā mai e Sagato Paulo mo toe fakamanatu mai kia tatou ʻi te ʻaho nei. Kua ke tupu mai ki malama nei, pea kua ke papitema, kua ke uku mo kofesio ki te maʻuli ʻo Kilisito. ʻA koe pe leva tona tali, ʻa koe tona fakaʻaogaʻi, ʻa koe ia tona maʻuliʻi. Pe ʻe lelei, pe ʻe mamahi, kaʻe hā mai foki kia tatou, tehina mo tuagaʻane, ko te ala ʻo Kilisito, neʻe ala ʻi te mamahi. Mai tana kei meamea, mai tona kei fuafatuʻi. ʻAia neʻe toʻo ai e Sosefo ia tona maʻua fakatamai, ke na haofaki, ke na puipui, ke na fakahola ia tana faʻe ke hao mai ʻi te fakataga ʻae ʻe foaki e te tagata. Tou manatuʻi te maʻuli. Tou hūfaki ia natou ʻe natou fakapogi te maʻuli, ke natou toʻo ia te ʻu tonu ʻae ʻaoga, ʻe ʻaua naʻa natou matataku, ʻaua naʻa fakapōʻuligia pe te fakakaukau ʻi te tuʻania ʻo te meʻa ʻae ka hoko. Kaʻe ke natou faʻa kataki. Ko te pulapula ʻo te Evaselio ʻe maʻu ʻi te faʻa kataki, ʻe maʻu ʻi te loto faʻa kataki, ʻe maʻu ʻi te loto tali mamahi. Ko te pulapula ʻo te folafola ʻa te ʻAtua ʻe tonu ke tupu, tehina mo tuagaʻane, ia tatou. Ke tou fanauʻi ki te malama ʻaeni te manavaʻofa ʻo te ʻAtua. Ke tou tali pea tou tuku age ia totatou maʻuli ke fakalaka ai te ʻAtua. ʻE na kole mai ke na fakahoko ia tana gaue. Sagato Sosefo, tamai tauhi ʻo te ʻAliki, neʻe na tali ia te gaue ʻaeni. Neʻe na tali ia te maʻua ʻaeni, pea neʻe na toe tali ia te misitelio. Mahino neʻe faigataʻa kia Sosefo te koga ʻaeni neʻe foaki ki ai e te ʻAliki. Koia, tehina mo tuagaʻane, ke liliu ia Sosefo ko he faʻifaʻitakiʻaga ʻo tatou maʻuli. ʻAho ʻaeni Sagato Sosefo, hufaga ʻo te kau gaue, ʻo te tagata gaue. Neʻe fakamoʻoni e te Tuʻi Tapu ko Pio 12 ʻi he toe fihi talu mai fualoa, tauʻi ai pe te hikihiki mo te fakakoloa ʻo te tagata foki ʻae gaue. Kua toʻo e te ʻEkelesia, pea na foaki kia Sagato Sosefo ke hufaga ki ai te tagata mo te fafine ʻe gaue, gaue ki te maʻuli. Koia, ʻaki te laumalie pe ʻae neʻe foaki e te ʻAliki kia Sosefo, foaki ki ai tana falala, ke kofu tatou e te ʻAliki ʻaki ia te laumalie ʻaia. Ke tou liliu mo tatou ko ni tufuga ʻo hage ko Sosefo, tufuga ʻo te tokalelei, tufuga ʻo te maʻuli, tufuga ʻo te haofaki, tufuga ʻo te ʻofa. ʻI te huafa ʻo te Tamai, mo te ʻAlo, mo te Laumalie Maʻoniʻoni. Tehina mo tuagaʻane, tou tuʻu ki ʻoluga pea tou kalagaʻi tatatou tui ki te ʻAtua. ʻE au tui ki te ʻAtua, Tamai Mafimafi, ʻe na gaohi te lagi mo te kelekele. ʻE au tui kia Sesu Kilisito, ʻiselo, ʻo ʻafio ʻi te nima toʻomataʻu ʻo te ʻAtua, te Tamai Mafimafi, kaʻe haʻele mai ai ke ina fakamaʻu te maʻuli mo te mate. ʻE au tui ki te Laumālie Maʻoniʻoni, mo te tagata ʻEkelesia Katolika, mo te komunio ʻo te hahaʻi agatonu, mo te fakamolemole ʻo te agahala, mo te tuʻuake ʻo te sino, mo te maʻuli ʻe gata. Amene. Tou tuku atu ki te ʻAliki ʻi te ʻaho ʻaeni ʻe tou fakamanatu ai kia Sagato Sosefo, ke naʻi laugafua pe, ke ʻofa mai ai te ʻAliki ki ʻotatou sino mo laumālie masiva. Tou kole ki te ʻAliki ke ʻofa mai kia tatou. Comme Joseph, reflet du Père pour lʻenfant Jésus, prions pour que les évêques, les prêtres et tous ceux qui ont une responsabilité dans l'Église rayonnent la bonté et lʻamour de Dieu autour dʻeux. Prions le Seigneur. Comme Joseph, accueillant sous son toit Jésus et Marie, prions pour tous les réfugiés, pour les victimes des cataclysmes et des guerres, quʻils trouvent accueil et réconfort auprès dʻeux. Prions aussi pour que les papas sachent servir et faire grandir la vie de leur famille dans la tendresse et le pardon. Prions le Seigneur. Comme Joseph, apprenant son métier à lʻenfant Jésus, prions pour que tous les travailleurs et éducateurs accomplissent leurs tâches dans un esprit de service et de croissance pour le bien de tous les hommes. Prions le Seigneur. Comme Joseph et Marie, à la recherche de lʻadolescent Jésus dans le temple, prions pour que nous ayons toujours soif de Dieu et de sa parole et que nous puissions vivre les épreuves dans la confiance. Prions le Seigneur. Tamai ʻAtua Mafimafi mo he gata, ko nai failaulau kua foaki atu e ʻau fānau. Hagē ko te laumālie ʻo Sosefo ʻe mātou alaʻaki atu ia ia, neʻe ke foaki ki ai tau falala. ʻE mātou kole atu ke ke ʻofa fakahoko ia, ʻaki ia Sesu Kilisito ko tou ʻAlo, ko tomātou ʻAliki. Tehina mo tuagaʻane, ke tou faikole fakatahi ʻi te temi ka tou moli ai te sākalifisio ʻo te ʻĒkelesia kātoa. ʻE ʻAliki, ko te matapuna ʻo meʻa ʻofa fua pē, ke ke fofoga mai ki te ʻu meʻa ʻofa ʻe tuku ʻi ʻou muʻa, ʻo ʻuhiga mo te ʻaho ʻo Sagato Sosefo. Ke ke fakagafua ke liliu te molaga ʻaeni ko he tokoni, ko te tokoni ʻae ʻaoga kia matou. ʻE matou kole atu ʻaki ia Sesu Kilisito ko tou ʻAlo ko tomatou ʻAliki. Ke ia koutou te ʻAliki. Kiʻi ake ʻotatou loto. Tou fakafetaʻi ki te ʻAliki, totatou ʻAtua. ʻE moʻoni ʻe tonu pea lelei ke fakakololia atu kiate koe, mo momoli atu tamatou fakafetaʻi tuʻumaʻu pea ʻi te potu fua pe, kiate koe Tamai maʻoniʻoni ʻaupito, ʻAtua heʻe gata pea mo mafimafi. ʻI te lakaga nei ʻe matou fakamanatu ai kia Sagato Sosefo, ko koe ʻae ʻe matou hiki ake fakafiafia, ko koe ʻae ʻe matou fakatapuha atu ki ai. Koteʻuhi ko ia neʻe ko te tagata agatonu neʻe ke foaki, ko te ʻohoana ʻo te taupoʻou ko Malia te faʻe ʻa te ʻAtua. Neʻe ko te tagata fekau agatonu pea mo fakapotopoto, ʻae neʻe fakafalala ki ai te famili tapu. Neʻe leʻoleʻo ia ʻo hage ko he tamai ki tou ʻAlo ʻulu tokotahi, neʻe fakatupu ia ʻi te malohi ʻo te Laumalie Maʻoniʻoni, ko Sesu Kilisito ko tomatou ʻAliki. Koia ia, fakatahi mo te kau ʻaselo, mo te kau sagato fua pe, ʻe matou kalagaʻi ia tou kololia, ʻo hiva ʻi he leʻo pe ʻe tahi. ʻE ʻAliki, ʻe matou kole atu kiate koe, ko te maʻoniʻoni mo te matapuna ʻo te maʻoniʻoni katoa, ke ke fakamaʻoniʻoniʻi ia te ʻu molaga ʻaeni, mo ke fakahaʻele ifo ki ai tou Laumalie Maʻoniʻoni, ke liliu kia matou ko te sino mo te taʻataʻa ʻo Sesu Kilisito ko tomatou ʻAliki. ʻI te temi neʻe ʻamanaki tuku age ai ki ʻona fili, kae hu mo tona loto faʻitaliha ki tona pasio, neʻe ina toʻo te pane, pea neʻe fakafetaʻi ia mo tofitofi, pea neʻe ina tufatufa ki ʻana tisipulo mo ina lau te ʻu kupu ʻaeni: Ke koutou toʻo mo kai fuli pe ki ai, he ko toku sino ʻaeni ʻe tuku atu ʻuhi ko koutou. Pea feia pe ʻi te hili ʻo te taumafa neʻe ina toʻo te ipu, pea toe fakafetaʻi, pea neʻe ina ʻavage ki ʻana tisipulo mo ina lau te ʻu kupu ʻaeni. Ke koutou toʻo mo inu fuli pe mai ai, he ko te kalise ʻaeni ʻo toku toto. Ko te toto ʻo te tauhi foʻou mo heʻe gata, ka liligi anai ia ʻuhi ko koutou mo te hahaʻi fuli pe, moʻo fakamolemole ʻo te ʻu agahala. Ke koutou fai te meʻa ʻaeni ʻo fakamanatu kiate au. ʻE maʻoluga te misitelio ʻo te tui. ʻI tamatou fakafiafia ʻi te puluhia pea mo te toe tuʻu ake ʻo tou ʻAlo, ʻe matou moli atu, ʻe ʻAliki, te pane pea mo te kalise ʻo te maʻuli, pea ʻe matou fakafetaʻi koteʻuhi neʻe ke filifili ia matou ke matou nofo tahi ʻi heni ʻo tauhi kiate koe. ʻE matou kole mamahi atu ke fakatahiʻi matou e te Laumālie Māʻoniʻoni ki he sino pe ʻe tahi, koteʻuhi ke matou maʻu vaega ʻi te sino mo te taʻataʻa ʻo Kilisito. Ke ke manatu, ʻe ʻAliki, ki tou ʻĒkelesia ʻe mafolafola ʻi te mālama nei kātoa. Ke tuputupu ake ia ʻo lahi ʻi tou ʻofa mo tomatou Tuʻi Tapu ko Falakiko, mo tomatou ʻEpikopo ko Susitino, pea mo nātou fuli pe ʻe tauhi ki tau hahaʻi. Ke ke manatu foki ki ʻomatou tehina kua nātou mālōlō ʻi te falala ki te toe tuʻu ake. ʻE matou hūfaki atu siʻi kāiga kātoa pe kua mavae atu ʻi te ala ʻo te mate ʻi te mahaki nei. ʻE matou toe hūfaki atu mo te ʻu laumālie ʻo Tomaʻakino Fiafialoto, Sosimo Emelio Tuʻi, Pelenatita Hensen Tuʻi, Holoʻia Mateasi Vakaʻana, Muliava Soane Paulo, Selemago Mikaele, Tuʻi Sefilino, Chong Lam e Lara, te laumālie ʻo Kikanoi Kurt, Tuʻifua Telesia, Sosefo Tavili. Pea mo te kāiga kātoa pe, ʻAliki, kua mavae atu ʻi te maʻuli nei, ke ke tali ia nātou ʻi tou mālama ʻo ʻovi ki tau ʻafio. ʻO ʻuhiga mo te kāiga mahahaki, ia nātou ʻe falala mai ki te sākalifisio ʻaeni, ʻe matou momoli atu ʻaki ia Sagato Sosefo, tamai tauhi ʻo tou ʻAlo. ʻE matou hūfaki atu ia te faimahaki ʻa Monalisa Mavaetau, te faimahaki ʻa Petelo Lino Logologofolau, Losa Tine, mo te fai atu mo he fakafetaʻi ki te fāmili Kanimoa, Huguette mo Alamani. Sosefo Tufuga Semoa, Divina Faigahala Kulikovi. Siʻi ʻu fāmili fua pe, ʻAliki, ʻe tau mo ni faigataʻaʻia ʻi te maʻuli nei. Foaki ia tou kalasia kia nātou vetevete ia haʻisia fua pe ʻaia ʻe nātou maʻu ai ni faigataʻaʻia. Siʻi kāiga vaivavai, siʻi kāiga maʻimoa. ʻE matou fai atu mo fakafetaʻi ki tau ʻafio, ke fakaʻiloga fua pe ʻo tou manavaʻofa neʻe ke foaki mai kia matou. ʻE matou kole atu ai ke matou hoko atu ki te maʻuli heʻe gata, fakatahi mo te taupoʻou ko Malia, faʻē manuʻia ʻa te ʻAtua, Sagato Sosefo ko tona ʻohoana, tagata agatonu, tamai tauhi, mo te kau ʻapositolo pea mo te kau māʻoniʻoni fua pe neʻe nātou maʻuli fakakaumeʻa mo koe, ʻo vikiviki mo fakakololia kiate koe, ʻaki ia Sesu Kilisito ko tou ʻAlo ʻofaina. ʻAki ia pea fakatahi mo ia pea ʻe iate ia. Kua tuku kiate koe ʻAtua Tamai Mafimafi, fakatahi mo te Laumālie Maʻoniʻoni, te ʻu fakaʻapaʻapa fuli pea mo te kolōlia katoa ʻi te ʻu sekulo fuli. Koia hage ko tona ako mai kia tatou e te ʻAliki mo fai ki tana fekau, ʻe tou lava ai ʻo hiva. ʻAliki, fakamaʻuli matou mai te kovi fua pe. Tuku mai ki tomatou temi te tokalelei, koteʻuhi ke matou ʻatena ai pe ʻi te agahala, ʻi te tokoni mai ʻo tou manavaʻofa. Pea ke matou hao ʻo tuʻumaʻu ʻi te ʻu maveuveu fua pe, ʻe matou tatali ki te manuʻia ʻe matou ʻamanaki ki ai, pea mo te toe liliu mai ʻo tomatou Fakamaʻuli ia Sesu Kilisito. Koteʻuhi ʻe iate koe te pule, mo te mālohi, pea mo te kolōlia ʻi te ʻu sekulo. ʻAliki Sesu Kilisito, neʻe ke folafola ki au ʻapositolo, ʻE au foaki atu kia koutou te fimālie, ʻe au tuku atu kia koutou toku fimālie. ʻAua naʻa ke tokaga ki ʻamatou agahala, kaʻe ke tokaga pe ki te tui ʻo tou ʻEkelesia, ʻo fakatokalelei mo fakamaopoopo ia, pea ke finagalo ʻofa ia koe ʻae ke laumālie mo pule ʻi te ʻu sekulo fuli. Amene. Ke ia koutou tuʻumaʻu ai pe te fimālie ʻo te ʻAliki. Manuʻia nātou kua pauʻi ki te taumafa ʻo te ʻAliki. Ko ʻeni te ʻakeno ʻo te ʻAtua ʻe ina fakamolemole te agahala ʻo te mālama. Ko te sino mo te taʻataʻa ʻo Sesu Kilisito, ke ina tauhi tātou ki te maʻuli heʻe gata. Amene. Koia fia toʻo pē te faigamālie ke fai atu ai pē ʻaluʻaga fakamālō ki siʻi ʻu tehina mo tuagaʻane ʻi te mālama nei, koteʻuhi ʻe tufaki te misa ʻaenī, ko tona tuʻa tolu ʻaenī. Ko he faʻahiga tokoni pē ʻa tatou kāiga ʻo ʻUvea nei mo Futuna, ʻamusia tatou ke feala hatatou misa fēnei, mo fakalotomālohiʻi ʻo nātou ʻe mole kei feala ke nātou maʻuliʻi fēnei ia te sakalameta. Pea ko he fakaʻamu ʻo te loto ʻe tou komunio fakatahi mo koutou, ʻaia ko ʻomatou tehina tuagaʻane ia Kilisito ʻe mafolafola ʻi te mālama nei kātoa. Fakaʻamu ʻe kotou fiafia ʻi te ʻaluʻaga te vaevae atu, ke fakalotoʻi koutou, pea mo toe foaki atu kia koutou he faigamālie fakakakano, mo toe fakamanatuʻi ia tou papitema. Neʻe hiva te toʻotoʻoga ʻaenī e te kau hiva foʻou ʻaenī ʻo te Sagato Sosefo, koia ʻaē ʻe totonu mo te ʻaho ʻaenī, tou pasipasi pē, tehina mo tuagaʻane. Fakamālō kia koutou te ʻaluʻaga ʻo te foaki ʻo te temi, ʻe au ʻiloʻi ʻe mole faigafua koutou ʻōmai ʻo ako hiva, pea mo teuteuʻi ia te toʻotoʻoga, mo fakafaikoleʻi foki tatou ʻaenī mo te hahaʻi ʻi te mālama nei kātoa. Pea koia ko te kau hiva foʻou ʻaenī, kua fakamoʻoni ki ai fakapuleʻaga he ʻave foki ʻi te mālama nei. ʻE kotou hiva pē te ʻu Sagato Sosefo ʻi te taʻu fuli. Mo te lagi ʻu misa pē foki ʻaē. Ke manūʻia kia tatou kāiga lotu ia te ʻaho ʻaenī ʻo Sagato Sosefo, fakaʻamu te loto ke tou vaevae pea mo fia ʻilo ki te ʻuhiga tamai tauhi ʻo Sagato Sosefo. Tou fekumi ʻi tona maʻuli, ko te tagata ʻaenī ʻe tahi ʻi te Tohi Tapu mole palalau. Tou logo pē fakamatala kia Sosefo, kae mole palalau. Te agaaga fakalogologo ʻa Sosefo. Aga fakalogologo, kae neʻe na fai tona maʻua. Aga fakalogologo, kae neʻe fai tana gāue. ʻA koia tou kole ki te ʻAliki ke tou toe maʻu e tatou mo te faʻahiga agaaga ʻaia, he teitei pē foki ke tou fai pē he kiʻi gāue pea tou fakamatala. Ko au ʻaē. Kae ko Sosefo, mole palalau. Kae neʻe na tauhi te ʻAliki ʻo aʻu ki te kātoa ʻo te maʻuli ʻo Kilisito, ke feala ai he fakahoko ʻo tana gāue. Koia tou kole ʻi te ʻaho ʻaenī, pea mole ko te ʻaho pē ʻaenī ke hoki tou manatuʻi ai ia Sosefo, kae ke tou manatuʻi tuʻumaʻu ʻi tatatou faikole ia Sosefo tamai tauhi, ia Sosefo tagata agatonu. Ke manūʻia kia koutou mo kotou fāmili ia te ʻaho lahi ʻaenī. Manūʻia kia koutou ko te ʻu fāmili, ko te ʻu tehina mo tuagaʻane ʻe kotou muliʻi mai ia te misa ʻaenī ʻi te laini ʻo te neti. Manūʻia kia koutou tuagaʻane tāpoʻou te ʻaho fakaʻaliʻali ʻaenī ʻo Sosefo. Tou tuʻu lā ki ʻuluga, kae fakaʻosi tatou faikole. ʻE au toe manatuʻi ai pē ke fakamālō ki te fale gāue ʻaenī ʻo te UAL, te fale gāue ʻo te La Poste, te ʻaluʻaga siʻanatou tokoni mai ʻo fakafaigafua ke tuku fakahagatonu ia te misa nei ʻi te neti. Tou faikole. ʻE ʻAliki, neʻe ke foaki mai kia mātou ke mātou ʻahiʻahi ki te ʻu fiafia ʻo Selo, pea ʻe mātou toe tuʻa kole atu kiate koe. Gaohi ke mātou fakamoʻoni ʻo hagē ko Sagato Sosefo ki te ʻofa ʻaē neʻe ke fakamafola ʻi ʻomatou loto, pea ʻe mātou ʻiloʻi ai anai te tokalelei ʻaē ʻe mole ʻi ai hona gataʻaga. ʻE mātou kole atu ʻaki ia Sesu Kilisito ko tou ʻAlo, ko tomatou ʻAliki. Ke ʻia koutou te ʻAliki. Te ʻofa ʻa te ʻAtua Māfimafi ʻo tapuaki kia koutou, te Tamai mo te ʻAlo mo te Laumālie Māʻoniʻoni. Kotou olo lā ʻi te fiafia mo te tokalelei ʻo te ʻAliki.